Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Riwayat bahwasanya ada seorang ulama Mesir yang tinggal di Syam. Jadi ada seorang ulama Mesir cuma tinggalnya di negeri Syam. Syam itu sekarang jadi 4 negara: Yordania, Suriah, Lebanon dengan Palestina. Ulun ulang, Syam. Jadi Syam itu kalau di dalam kitab-kitab bahari orang menyambat Syam itu nah. Kalau wayah ini Syam itu pecah 4. Jadi negeri Syam ya. Jadi Syam itu yang pertama Yordania, yang kedua Suriah, kemudian Lebanon, kemudian Palestina. Baitul Maqdis. Jadi Baitul Maqdis itu termasuk Syam. Syam. Mengapa disebut Syam? Ada 3 alasan mengapa Syam itu disebut Syam. Ada ulama yang berpendapat Syam itu adalah anak daripada Nabi Nuh, namanya Syam bin Nuh. Jadi anak Nabi Nuh itu tinggal di Syam, maka disebut benuanya itu namanya Syam. Jadi Syam itu diambil kata-kata Sam bin Nuh. Satu. Ada yang berpendapat mengapa Syam itu disebut Syam? Syam itu diambil kata-kata Sya'mun. Sya'mun itu artinya kiri. Kiri. Jadi kiri apa guru? Kirinya matahari. Jadi matahari itu umpama dari timur ke barat, ternyata posisi Syam itu di sebelah kiri matahari. Kita kan timur di sana telah. Timur di kita kan kiblat kita di mana? Kiblat kita di barat. Nah, ini. Pian menghadap kita ke sana kiblat kita barat, berarti sebelah barat timur. Nah, berarti di sana barat, di situ timur. 4 betakun ulun lawan di masjid sini. Utara mana utara? Sebelah sana utara lah. Nah, situ. Ini panahnya 2 di sana. Sama utara lah. Sana utara berarti selatan. Selatan di sana. Nah, selatan di sana. Jadi di sana selatan, di situ utara. Selatan itu kalau bahasa Arabnya janub. Kalimantan Janubiah ya. Nah, janub. Berarti kalau kita menghadap matahari hidup. Persis kayak ulun. Ulun ini kan menghadapi matahari hidup. Nah, berarti sebelah kanan Janubiah, berarti sebelah kiri Syamaliyah. Shimal itu kan kiri. Nah, jadi ada selatan, ada utara, ya bujur. Berarti sama dengan Yaman, dengan Syam. Nah, ini Mekah nih. Mekah kita ulah di tengah, Kemudian umrah haji udah tanamin. Mekah di tengah. Kalau kita naik ke arah utara. Kalau kita utara di mana tadi? Utara. Iya ujar selatan di sanalah. Ujar. Munya kita naik ke arah utara, cuma utara itu posisinya utara di Mekah. Utara di Mekah itu naik ke utara itu arah ke Syam.
Inta. Berarti lalawanan utara selatan lah. Nah, berarti arah ke selatan berarti Yaman. Arah selatan tuh Yaman. Inta. Mengapa Yaman tuh disebut Yaman? Yaman itu kanan. Yaman, Yamin tuh kanan. Shimal tuh kiri. Nah, ditata. Jadi posisinya seandainya ini masjid kita nih Mekah, nggih, berarti arah ke sana ke selatan berarti Yaman. Arah ke sana utara berarti Syam. Nah, ditata. Oleh karena itu rukun Yamani dengan rukun Syami itu bersebelahan. Kalau kita tawaf Hajar Aswad, lalu kita berputar ke kiri rukun Iraki, lalu berputar lagi rukun Syami karena arah ke Syam, lalu berputar lagi rukun Yamani. Rukun Yamani itu kan asalnya Hajar Aswad di situ. Dari rukun Yamani lalu berputar ke Hajar Aswad. Kita biasanya membaca Rabbana atina fid dunya hasanah, itu antara rukun Yamani dengan rukun Hajar Aswad gitu. Mudahan umrah haji insyaallah. Amin insyaallah. Mengapa disebut Yaman? Karena ini di sebelah kanan. Mengapa disebut Syam? Karena sebelah kiri. Kiri itu kayaknya utara. Kalau kanan artinya selatan. Nyata ulan orang Arab tuh ada namanya tasya'um, ada namanya tafaul. Jadi kanan kiri itu ada istilahnya. Yang ketiga ada yang memadakan mengapa Yaman itu Yaman. Yaman itu kanannya Ka'bah, tangan kanannya Ka'bah. Adapun Syam itu tangan kirinya Ka'bah. Nah, dinta. Maka disebut namanya Syam, dinta. Mudah-mudahan kita sampai ke Baitul Maqdis insyaallah, amin. Itu termasuk negeri yang suci ketiga setelah Mekah, Madinah, kemudian Baitul Maqdis. Wah, ini kita bersyukur lah travel bebuhan umrah, ada umrah plus, ada umrah Turki, ada umrah Yaman, ada umrah Baitul Maqdis. Wah, ini alhamdulillah kita bersyukur bebuhan travel umrah itu ada bertambah. Minta. Cuma duitnya aja lagi yang belum nyaman. Iya tuh. Kalau nang membawa ada sudah. Gitu. Duit nang tulaknya nang enak. Mudahan dimudahkan. Nah, minta. Amin. Insyaallah amin. Jadi ada seorang ulama Mesir, nggih Mesir. Mesir itu di daerah Afrika. Nggih, kalau ulun lihat peta lah, kita lihat peta, Mesir itu posisinya di benua Afrika. Mesir itu Afrika. Fir'aun itu kan Afrika tuh, karena Mesir itu di daerah Afrika. Nah, benua Afrika itu berseberangan lawan benua Asia. Di tengah-tengah sungai Laut Merah, lain sungai lain. Sungai kehalusan. Laut Merah. Laut Merah. Cocok Nabi Musa itu menyuberang ke Syam, itu menyuberang Laut Merah. Dari Mesir Nabi Musa membawa Bani Israel ke Syam, ke Baitul Maqdis, sidin menyuberang Laut Merah. Laut Merah itu panjang. Pian punya umrah, ada di antara travel itu bisa membawa ke Masjid Terapung di Jeddah. Di Jeddah tuh ada Masjid Terapung. Nah, itu di pinggir pantai. Itu Laut Merah tuh. Cuma Laut Merah tuh panjang. Nah, ditata. Nah, jadi nang kita sahid, jadi Afrika itu Mesir, Syam termasuk Yaman, Arab Saudi, Makkah Madinah, dengan Syam itu posisinya di Asia. Sama kita nih Asia juga. Gitu. Ada di Afrika dah. Di tengah-tengah namanya Laut Merah. Berarti Sidin ini orang Mesir, cuma tinggalnya di mana? Di Syam. Nah, apa kisahnya? Yang menantang dan membilangkan bid'ah dalalah akan maulidnya Rasul, maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
adinta. Jadi ada seorang ulama guru dari Mesir cuma tinggal di Syam, cuma Sidin ini kada senang lawan orang Maulidan gitu. Bahkan Sidin memadahkan bid'ah dalalah gitu. Itu sesat, itu bid'ah dalalah dinta. Bahkan berdosa maksiat. Karena bid'ah dalalah itu kan munya disambat bid'ah dalalah berarti gawian itu berdosa. Karena dolalah kan. Nah, dinta. Ceritanya sama itu. Nah, inilah ngarannya ikhtilaf bidapan pendapat. Siapa orangnya? yakni Syekh Yusuf bin Ali bin Zuraik al-Mesri, Mesri Maulidan, Asyami mukiman. Lahir di Mesir, mukimnya tinggalnya di Syam. Nah, sama itu. Jadi Sidin ini termasuk ulama yang menantang maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini khilafiyah lah. Artinya sama ini aja ulun pasan yang hadir di sini nggih mun ada orang kada umpat maulidan bahkan membilangkan bid'ah inggih kita hargai pendapat orang. Nggih, kada usah gin dicaramahe. Kada usah didebat. Ya lah, jadi mun ada orang kada umpat maulidan araha larana si bungkus sebuting. Bahasa ulun. Nggih kada Bapak. Gitu ta. Nggih kada Bapak mun anu ja unda anu kada umpat maulidan ja maulidan teh bid'ah. Nggih silakan. La ikraha fiddin. Nya tidak ada paksaan di dalam agama, apalagi masalah ini masalah khilaf. Masalah khilaf. Cinta. Inya khilaf, ra'yun, pendapat itu andaknya di sini. Sini nih. Al insan hayawanon natik. Dinta. Jadi di sini ada bisi otak. Nggih, otak kita berpikir. Dinta. Di tengah-tengah kepala kita nih ada pulang otak besar ngarannya. Nggih. Seberataan makhluk hidup berisi. Itu telah rupanya di jantung kita di sini ada otak juga. Jadi sama ini boleh kita berbeda di sini. Nggih, mudahan kita jangan berbeda di sini. Dinta. Kalau bahasa Habib Ali Al-Jufri sama ini, teruskan perbedaan di antara kita, cuma jangan hilangkan rasa cinta di antara kita. Ulun ulang. Teruskan perbedaan di antara kita. Silahkan berbeda. Ada nang kada bakunut, silahkan kada bakunut. Ya sunat juga kunut tuh. Yang penting jangan betampar aja. Munya betampar tuh kehilangan nang di dada sini. Inta. Unda aja kada bakunut dia, silahkan kada bakunut. Karena Ahmad bin Hambal dengan Abu Hanifah, dua mazhab ini mereka kada bakunut. Silakan. Inta. Yang mana bakunut? Kita Syafi'i dengan Imam Malik. Imam Malik bakunut juga. Inta. Jadi dua yang bakunut mazhabnya, dua yang kada bakunut. Nah, ini ikhtilaf, inilah fikih. Inta. Jadi oleh karena itu teruskan perbedaan di antara kita. Mudahan saling menghargai. Mudahan orang menghargai kita bermaulidan, kita pun menghargai orang nang kada umpat maulidan. Mudahan sama itu. Jadi teruskan perbedaan di antara kita, jangan hilangkan rasa cinta di hati kita. Nah, dinta. Kau haji mengupi masih baik-baik. Ya Allah, yang bakunut mengupi lawan seorang. Yang kada bakunut mengupi lawan seorang. Jadi campur aja kita. Artinya nang di dada ini kasih sayang, mahabbah, nggih silaturahmi jangan dibuang sekalipun beda pendapat. Yang ngalih itu nyalahkan, nyasatakan. Lalu ia bermimpi, ya Tuhan hendak memberi hidayah lah. Nggak sambungannya. Lalu ia bermimpi melihat akan ia siapa? Ia Syekh Yusuf tadi.
Jadi di dalam mimpi melihat dirinya. Intol kita rajenta. Jadi mimpi itu termasuk alam hayali. Jadi diri kita mampu melihat diri kita. Gitu ta. Kayak ceramin juga tah. Gitu ta. Yang lucunya sama inilah, ada orang bermimpi, di dalam mimpi itu orang tuh bermimpi guring. Di dalam guring itu ternyata inya bermimpi. Di dalam mimpinya itu kemudian inya guring dan bermimpi. Murnya percaya hungang. Ada apa sama itu? Lalu inya bermimpi melihat akan inya dengan temannya. Akhun fillah namanya. Apa yuk, kawan sarantang saruntung, bahasa Banjar kan sarantang saruntung. Ulu ini bisa betakon dulu sarantang tuh apa? Sarantang tuh guru anurai kawan makan. Kan rantang tuh kan rantang wadah nasi, rantang lain rangsang gitu. Jadi kawan sarantang saruntung, runtung tuh kan, runtung tuh berjalan, berarti kawan makan, berarti di rumah tuh lawan kawan berjalan. Punya sarantang saruntung bang. Siapa ngaran sidin? Ngaran sidin Asy-Syaikh Abu Bakar Al-Hajjar. Syekh Yusuf bakawan lawan Abu Bakar Al-Hajjar. Syekh Abu Bakar Al-Hajjar. Cuma berdua ini berbeda pendapat. Saikung kada bemaulitan, saikung umpat maulitan. Mudahan paham. Gitu. Beda pendapat tuh kan kada jadi masalah. Hilafiyah tak. Imam Syafi'i aja lawan murid Sidin Ahmad bin Hambal beda pendapat. Nggih. Kalau Ahmad bin Hambal itu membasuh kepala wajib sebiji sama Imam Malik. Jadi wajib itu Bang. Nah, itu Ahmad bin Hambal wajib sebiji kepala sama dengan Imam Malik. Kalau Abu Hanifah 1/4 kepala. Nya kepala kita nih andeki telapak tangan apa 4 buting. Nalah 1 2 di belakang naik ke atas 3 di ubun-ubun 1/4. Berarti Abu Hanifah itu 1/4 kepala tuh dibasuh. Jadi sebesar ubun-ubun di atas. Munyak orang pada itu kada sah Abu Hanifah. Imam Syafi'i sedikit kepala nah saculit taulah saculit lah seikit sejumput pasar sejumput jar bisa kada banyak juga nah Imam Syafi'i sah dinta. Jadi waktu itu Sidin debat lawan murid Sidin Ahmad bin Hambal sebiji kepala, sedangkan Imam Syafi'i sedikit kepala. Rupanya Ahmad bin Hambal nih berjalan beimbai lawan Imam Syafi'i. Hari itu Ahmad bin Hambal di muka, Imam Syafi'i di belakang. Lalu digawil oleh Imam Syafi'i. Nih kepalanya Ahmad bin Hambal. Nah, digawil sana itu. Nah, sana itu. Apa orang banyak kiri kanan. Jadi Ahmad bin Hambal ini rasa digawil cangang ke belakang. Siapa aja menggawil kepala kok? Imam Syafi'i kan dia menggawil kepala ikam. Ada guru ada nang menggawil kepala ulun ada. Jadi ujar Imam Syafi'i, nah ikam menyambat kepala. Berarti kata-kata menggawil kepala tuh kada pasti menggawil sebijian. Sedikit gen kepala sudah. Nah, itu ini orang berpintaran orang beheri itu dinto. Cuma itulah pendapat berbeda tuh sama itu. Bermimpi apa tuh? Duduk di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa dihadir di sini. Mudahan kita bermimpi Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Jadi si Yusuf ini bermimpi lawan Abu Bakar Al-Hajjar duduk di hadapan Nabi Muhammad. Berdua sama ya Nabi Muhammad di sini. Nah,
Lalu si Abu Bakar memegang janggutnya. Nggih, orang Arab itu kan berjanggut. Gitu tuh. Jadi sin berjanggut, jadi memegang janggut. Gitu tuh. Nggih. Kita Syafi'iyah lah. Kita Syafi'iyah janggut itu hukumnya sunat dan batasannya inggan segenggam. Sama ini nah. Nah. Jadi munya limpat pada segenggam makruh. Entah. Jadi sama itu tak. Coba lihat habaib. Datuk kita pelampaian. Itu janggut itu panjangnya inggan sekepal sama ini. Sama bersiwak tuh sama. Siwak itu pian munya datang umroh, datang berhaji, siwak itu jangan lebih daripada sekilan. Ini matang-matang datang di umroh, datang haji 2 kilan isi. Mau bersiwak, tak cocok belakang orang. Aduh boleh. Sekilan aja. Dan jangan halus pada 3 jari. Karena munyak halus pada 3 jari kada bagus. Kalau kota taguk, bersiwak hilang. Soalnya ketaguk. Jadi ganali pada 3 jari, jangan panjang pada 1 kilannya. Ada anunya orang. Ada. Jadi bersiwak jangan kayu siwak tuh nah, jangan limpat pada sekiran. Bajanggut jangan limpat pada segenggam. Sama bebulang. Ini pundukan nih mudahan alim-alim berdataan. Anak cucu kita mudahan alim-alim insyaallah amin. Bebulang jangan limpat pada sehasta. Nah, gen sini berarti panjangnya buntut. Jangan sampai ke burit. Kalau aku tarik orang. Jadi ingin itu sehasta tuh. Nah, jadi ada anunya tuh, ilmunya tuh ada, Kadang ada ilmunya. Nah, sudah. Jadi sidin membelah janggut dan membelah dua. Jadi janggut belah 2. Jadi dibelah 2. Dan berkata kepada Rasulullah akan kalam yang tiada dipaham oleh si Yusuf. Si Yusuf ini kan bermimpi saurang lawan kawan sarantang saruntong nang Abu Bakar Al-Hajjar itu nah, melihat diri saurang lawan kawan duduk di hadapan Nabi Muhammad dan meniring kawan ini membelah janggut di hadapan Nabi, membelah janggut. Imbah dibelah janggut bepandir lawan Nabi. Rupanya nyambe adu Nabi. Ini kawan ulun nang dihiga nih Nabi ya. Cumanya kada mendengar mudil apa yuk kerimut montong bepandir cuma kada paham. Kayak tuli itu lah. Itu padahal kada tuli cuma itu pang mimpi. Aku kada paham nah pernah dipandir kawan nih. Rupanya nang Abu Bakar Al-Hajjar nih beadu anu nabiya ini nah kawan ulun nang dihigan ini nang dihigan inya nabiya membid'ahkan, inya nabiya kada percaya lawan maulid, perayaan maulid piang. Ah dinta. Jadi dibelah ini tuh nah. Rupanya belah pertama Abu Bakar Al-Hajjar, sebelahnya berarti siapa? Syekh Yusuf. Anu cara bepandir lawan Nabi tanah. Sekalinya Nabi berucap, lalu Rasulullah menjawab tuh ulun mendengar. Itulah mimpi. Nah dinta. Napa ujar Nabi Muhammad, laula hadza lakanat hadhihi pinnar. Seandainya kada nang janggut nang ini, nang sebelah ini, niscaya janggut sebelah ini masuk neraka. Sama itu. Seandainya laula hadza, seandainya kadada janggut nang saparong ini lakanat hadhihi pinnar, niscaya janggut sebelah ini masuk neraka. Artinya sama ini. Kalau kita arti seandainya kadada ikam, berarti siapa? Syekh Abu Bakar Al-Hajjar tuh kawan ikam sebelah tuh nah. Itu masuk neraka. Nah, dinto artinya. Lalu berdiri Rasulullah mengulilingi Syekh Yusuf. Berdiri Nabi sambil berkata Rasulullah, dan di tangannya ada tungkat.
ada tongkat, ada bilah. Napa ujar Nabi Muhammad daraba yadribu la adribannaka la adrimat, demi Allah la adribannaka, hari ini kan aku pukul, hari ini kan ku catok, bahasa Banjar. Lalu bertanya si Yusuf yang bermimpi tadi, ujar si Yusuf, apa salah ulun wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa salah ulun jadi pian mencatok ulun? Apa salah ulun? Kan? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah ikam hatta la tubtilal maulid walas sunana. Ikam hari ini aku pukul, kecuali ikam jangan membatalkan maulid, jangan menyalahkan maulid, jangan membid'ahkan maulid aku je Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadinta. Lalu terbangun si Din. Dinto. Untung terbangun sawat kada dicatok. Mau jadi catok tuh selesai. Lalu terbangun si Yusuf. Maka beliau setiap tahun merayakan maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai beliau wafat meninggal. Ulun lihat di dalam kitab, ini Melayu nih, ada kitab bahasa Arab. Ini pondokan bisa ditulis, nama kitabnya Subulul Huda Warasat. Ngaran kitabnya tuh Fi Sirati Khairil Ibad, Fi Sirah Khairil Ibad. Namanya Subulul Huda Warasat. Itu bahasa Arab. Sejarah Nabi Muhammad, tarikh Nabi Muhammad. Ngaran kitabnya Subulul Huda Warasat. Nah, cari di situ. Di situ ada bahasa Arabnya ada. Jadi ujar si Yusuf, aku sudah 20 tahun merayakan Maulid Nabi Muhammad setiap tahun. Aku berniat sampai ke mati jadi. Aku ini termasuk bahari orang yang menentang Maulid. Nah, cuma dapat hidayah lah. Dapat hidayah. Ini dalil kita nih. Ini dalil kita menguati kita bahwasanya merayakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah bid'ah. Cuma bid'ahnya hasanah. Mun ada orang kada umpat silahkan. Kita menghargai pendapat orang. Kita kada boleh bertampar. Paham ya lah? Kada boleh. Kita apalagi sesama nang sembahyang dia menghadap kiblat dia sama aja kita. Mudahan kita silaturahmi, kuat-kuat silaturahmi sekalipun kita berbeda pendapat. Kayak laki bini juga, ya, bertetangga juga, beda sanak juga, bagus lah bakalahi itu kan bagus. Seikong menyambat bungol, seikong menyambat bangsat. Siapa nang pintar nah? Nang pintar tuh nang mendengar, bungol kada, bangsat kada. Bakalahi itu kada bagus. Bungol situ jar, situ nang bangsat jar. Kan berarti kan seikong bungol, seikong bangsat. Kada bagus kalau balahe. Seikong menampar, seikong menampar. Siapa nang untung? Nang untung tuh pak urutan. Betetamparan tuh kada bagus. Seikong membunuh, seikong menyuduk, menimpas. Siapa nang untung? Nang untung tuh rumah sakit lawan surat kabar. Nggih, mudahan hati ini silaturahmi. Nggih, kadeda benci lawan orang tuh kadeda. Sekalipun beda pendapat. Jadi kita menghargai pendapat orang yang kada umpat mulitan, silahkan. Mudahan orang menghargai pendapat kita. Nang kita umpat merayakan maulitan. Nah, itu nang langkar ta. Jangan betampar nang ada luputan. Nah, dia tata. Bahkan ulun ada melihat nggih cerita ini daripada Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Jadi Sayyid Muhammad sidin ulihi kisah dari Abah Sayyid Alwi. Sayyid Alwi ini dikisahkan oleh Abah sidin mulang, yakni Sayyid Abbas. Berarti kainya Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki. Nah, pegerang kisahnya sama ini.
ada cerita, ada kisah waktu itu Sayyid Abbas kainya Sayyid Muhammad Al-Maliki. Jadi Sayyid Abbas ini diundang ceramah maisi bulan Maulid Rabiul Awal. Kemana? Ke Syam. Jadi diundang ke Syam. Nggih, sidin tausiah, sidin ceramah. Waktu itu acaranya membaca Maulid Al-Berjanji. Nya kan dahulu berjanji. Jadi Maulid Al-Berjanji, Maulid Al-Berjanji lumayan panjang. Assalamualaikum aja. Arwah kai bagi saya panjang. Kalau kita nih mulai Maulid tuh bakurang anunya syair rawi-rawinya tuh nah. Itu tuh gen bahnu kita sunat-sunat juga supaya cepat asrakal. Gitu. Orang bahari itu kadeda ulahan panglah jadi nang TV kadeda, nang mahaur-haur kadeda. Gitu. Jadi orang betunggal beribadah tuh nyaman. Kita wah ini hati ini tak hendak maitih sanitron. Gitu. Ulun bahari pernah ceramah habis Isya. Panitia maulid ka Isra Mi'raj ka ulun kalumpanan merek wis ulun. Guru Anur jar kawal jar maulid ceramahnya setengah jam ya. Kada panjang. Iyalah jar ulah. Gitu ta. Setengah jam ulun ceramah. Imba tuntung ceramah setengah jam nggih. Jadi masyarakat nih guru jar apa tuh jar ceramah setengah jam. Ulun tadi dipasani panitia ceramah jangan lawas setengah jam. Jadi ulun setengah jam dipadahi setengah jam. Cocok panitia kita nih. Napa gerang Brazil main lawan Argentina. Tahun berapa tuh yang Brazil menang Argentina kalah. Nah waktu itu Isra Mi'raj kah Maulid kah? Bepala banget panitia. Jakanya tahu ulun panjangi. Manusia ini tatak hati. Wah ini zaman TV kalau. Nah dinto. Jadi kita nih paham aja. Jadi lalu kada sepanjang-panjang lalu ada Maulid Al-Habsi. Nah ini data. Kalau berjanji mau ada Maulid Ad-Dibai. Nah tercapat lagi ada Maulid Azab. Nah, ya bagus je ulama sama itu. Jadi ketika membaca Maulid Al-Berjanji, sidin ada terdapat aneh. Sayyid Abbas nih. Jadi ujar Sayyid Abbas, aku nih melihat sesuatu yang kada pernah melihat. Di tengah-tengah sama ini ada orang tuha berdiri mulai assalamualaikum, mulai pemulaan maulid berdiri sampai asrakal, sampai tuntung baca doa maulid berdiri aja. Kalau kita biasanya berdiri itu asrakal aja. Intolah guru betakon guru maulidan tuh napa jadi berdiri? Nang nyata dulu lawas duduk. Itu jawabannya. Duduk lawas. Yang kedua itu alabiyu aja gitu tak. Yang kedua, nang nyata mengapa kita berdiri sibih lawan ahlul Madinah. Ketika Nabi Muhammad hijrah datang ke Madinah membaca tala al-badru alaina ya Allah, lalu kita berdiri. Mengapa jadi berdiri? Menuruti orang Madinah menyambut Nabi Muhammad. Boleh aja kalau sibih. Buka di dalam hadis. Kita belajar kutubus sittah. Di antara sahabat Nabi, di antaranya Ibnu Umar, anaknya Sayyidina Abdullah bin Umar itu jar siddatu hirsih, bersangatan siddatu hirsi hibzi a'mali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Memperhatikan banget gawian Nabi Muhammad tuh, memperhatikan. Wa iktida'u bihi, dan mengikut lawan Nabi Muhammad. Sampai-sampai di dalam kitab Abdullah bin Umar tuh punya musafir di mana tempat yang pernah disinggahi Nabi Muhammad. Abdullah bin Umar tuh singgah. Biar kada napa-napa singgah sini. Jadi jar nang bubuhan tabiin apa pen singgah Nabi Muhammad suah singgah di sini. Nah sini duduk sini. Nah duduk sini. Nah itu wara sampai singgah Nabi aja dituruti Abdullah bin Umar ta.
Jadi saking nang yang lucunya itu Abdullah bin Umar itu pernah waktu berjalan unta sidin tuh berjalan diputar sidin. Nah, diputar. Jadi ujar nang bebuhan tabiin, "Wahai Abdullah bin Umar, apa pian? Apa pian? Memutar-mutar." Aku jasin pernah melihat Nabi Muhammad pintangan tempat sini memutar unta. Unta aja diputar mau umpati. Saking mutabahnya lawan Nabi kita Muhammad. Nah, jadi sama ini aja mengapa kita asrakal di samping panat pinggang lawan betis. Kalau wasan dia maulitan berdiri ya kalau shibih mensibihi orang ahlul Madinah mengagungkan membesarkan Nabi Muhammad ketika membaca tala al badru alaina. Mudahan paham insyaallah. Nah dinto yenta tuntung ceramah makanan di kiau sidin sini. Lalu datang nang tuha tadi 4 betakon ulun melihat pianina mulai awal maulid sampai akhir maulid pian berdiri aja. Orang berdiri ketika apa? Asrakal pian ni orang tuha lain anom. Pian ni tuha ni betis kada anu lah betis. Kada panat lah. Panat aja sih dia. Mengapa pian berdiri dari awal akhir? Oh berkisah. Ulun Jasidin Benazir, ulun Said Abbasai, ulun biisi kawan. Nah berkat kawan orang saleh itu dinto biisi kawan mengadakan maulid. Ulun nih kayak gini. Terkadang ulun nih tulak kada tuh kan terbagus. Nang kada bagus tuh kada tulak enggak kada tulak mah jangan ramai kalau tulak kada tuh kan kata-kata tulak tuh berarti hendak tulak cuma ada kulir itu nah tulak saurang nih kada percaya lawan maulitan kada tulak yang menyaruh kawan buah simalakama diigut layat dibuang sayang kan itu tah serba ngalih nih itu tah buah simalakama ngarenya tah jadi pikir tulak dah ngalih lawan kawan tulak sudah lalu tulak duduk nah ketika duduk maulitan hati ini kada nyaman aja deh. Mengapa kada nyaman kan kada sependapat. Maulid itu kan kada bid'ah. Gitu. Yang maulah kada sanang lagi apa? Ketika asrakal berdirian. Tala al badru alaina berdiri. Nah, ini bid'ah di dalam bid'ah ini. Hari itu takarasi. Takarasi apa? Takarasi ampun saurang. Orang berdiri beretaan sidin duduk. Sama itu bang nah kisah pura-pura guring nah dinto kada akon berdiri dinto dikerasi alhasil selesai acara dinto orang jangan nganai beretaan jurang apa gitu talayan pada orang nah dinto jurang orang sebelah nah eta paham ya orang sebelah alhasil selesai acara nah malamnya bermimpi apa? Bermimpi merasa di hadapan jamaah ketika itu Nabi Muhammad hadir. Ketika Nabi Muhammad hadir pada itu jamaah, pada itu majelis, yang bermimpi itu ulun Said Abbasai kada berdiri. Mirip malam tadi asrakal kada berdiri. Jadi ulun duduk aja. Jadi ketika itu Nabi Muhammad ketika lalu di hadapan ulun Nabi Muhammad berucap lawan antu ikam kada kawa berdiri ya Nabi tabangun ulun sakalinya ulun lumpuh dasar kada kawa berdiri bang jadi mimpi itu jadi kenyataan dasar lumpuh kaulu kahilir ulun betetambah kada kawa juga tatap lumpuh lalu ulun benazar ya Allah ya Rabbina
ulun benazar munya sihat, munya sembuh, ulun benazar ulun berdiri mulai awal maulid sampai akhir. Ada asrakal lagi. Mulai awal akhir ulun berdiri. Itu hanya berkat nazar sekalinya Allah kabulakan niat tadi, lalu sihat sembuh kawa berdiri. Nah ya ulun Said Abbas saya berdiri. Nah jadi Said Abdullah bin Abbas sidin ulihi kisah ketika ceramah di mana, di Syam. Siapa tuh kayaknya Sayyid Muhammad, karena Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas al Maliki. Nah itu tuh sambungan ini kita. Maka jelaslah maulid Rasul adalah perbuatan hasanah, insya Allah berpahala. Buk nggih anu pundukan nang diisi kitab, coba tukar kitab, ngaran kitabnya Tarsyihul Mustafidin, ngaran kitab Tarsyihul Mustafidin. Di situ ada Imam Sayuti dengan Ibnu Hajar al-Asqalani. Nggih. Ibnu Hajar al-Asqalani itu ya pengarang Fathul Wahhab, sarahnya Bukhari. Ya kan? Dengan Imam Sayuti. Imam Sayuti itu lebih daripada 300 biji kitab, mengarang kitab. Apa kitabnya kandel-kandel, kada tipis kada. Tangan sidin tuh kayak apa komputer kah? Ini orang wali itu. Nah Imam Sayuti itu, jadi Imam Sayuti, Ibnu Hajar al-Asqalani, sidin ditanya orang masalah maulid Nabi Muhammad, jawaban sidin adalah boleh, bahkan berpahala dengan niatan membesarkan Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu jangan takutan, kita ahli sunnah wal jamaah, dalil-dalil kita ada. Bahkan paling bagus bid'ah hasanah yang dikerjakan ulama salafus saleh. Salafus saleh itu apa guru? Hilaf. Ulama hadis dengan ulama fikih hilaf. Ulama hadis berpendapat salafus saleh itu di bawah 300 tahun. Berarti sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in. Jadi di bawah 300 tahun ulama muhaddisin berpendapat itulah namanya salaf. Berarti di atas 300 berarti namanya khalaf. Jadi ada salaf, ada khalaf. Khalaf itu di belakang tadudi. Nah, beda dengan ulama fikih, fuqaha. Ulama fikih berpendapat ngaran salaf itu di bawah 500 tahun. Di bawah 500. Jadi 500 tahun tarik ke bawah itu namanya salaf. Di atas 500 yang kita nih namanya khalaf. Mudahan paham insyaallah. Dinta Guru Anor 4 betakon maulid nih pabila mulainya. Itu di dalam kitab ada pendapat Imam As-Sakhawi, inna amalal maulid hadatsa ba'dal qurunis salasah. Maulid Nabi Muhammad ini dimulai setelah abad ke-300. Berarti abad keempat tak? Abad keempat. 4 betakon kita nih hijriyah ke berapa sudah? 1400 pon 43. Nah abad ke berapa? Abad ke-15. Abad 15 potong 3. Kan maulid ini jadi dirayakan setelah abad ketiga. Kita ini kan sudah abad 15 nih. 1443 berarti abad 15. Abad 15 sudah 15 abad karena satu abad itu 100 tahun. Ya nggih. 15 abad potong 3. Pon 12. Dengarkan ulon. Berarti orang yang merayakan maulidnya Nabi Muhammad sudah berapa abad? 12 abad. Jadi munya ada orang tadudi kada boleh je maulid, kasiangan.
Orang merayakan Maulid Nabi Muhammad itu sudah 12 abad. Sudah 12 abad. Lalu ada hanyar abad-abad nang ini nih. Nang abad nang hanyar nih. Lalu memadakan kada boleh mau maulitan hadang dulu kasiangan pinta. Sama orang mengaji ilmu tasawuf terlalu tinggi banget kebatinan nggak, lalu sasat tuntong mengaji ilmu sasat itu betapak dadana Tuhan jer. Jadi punya ada orang mengaji ilmu kebatinan ilmu sasat ngaku Tuhan tuh kasiangan juga. Mengapa gerang tadi dulu Fir'aun kisah kasiangan gitu. Mudahan paham insyaallah. Nah ditata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulun minta garisi di bawah sabda Rasulullah tanah. Nggih. Itu ulama banyak yang berpendapat itu bukan sabda Nabi, itu perkataan Imam Malik. David di bawah. Cuma jangan dicoret Rasulullahnya. Itu perkataan Imam Malik. Nah sama ulun lihat nang kayak man arafa nafsah arafa rabbah jar. Siapa mengenal diri, inya mengenal Tuhan. Jadi ulun terdapat di kitab lain itu hadis Nabi. Cuma di dalam kitab lain itu perkataan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Jadi boleh jadi bujur keduanya. Mudahan paham insyaallah. Cuma catat dulu di bawah sabda Rasulullah itu seret angge, cuma jangan dicoret di garis bawah itu perkataan Imam Malik. Napa Imam Malik? La yuslihu akhirah hadhil ummah illa ma aslaha awalaha. Artinya tiada membaguskan akan perbuatan orang yang terdudi, kita nih terdudi, kecuali perbuatan yang bagus daripada orang yang terdahulu. Kita merayakan Maulid sudah 12 abad. Jadi mudahan kita pertahankan sampai hari kiamat, amin. Itu gawian orang beheri. Kadang hanya ini aja. Mulai behari dah Maulid Nabi Muhammad tuh mulai behari sudah. Jadi umpati orang behari. Guru zaman sahabat kada orang kada ada Maulid. Zaman tabiin nggih kada ada bujure. Itu zaman tabiin sahabat itu nya alahan pada Maulid. Orang hari-hari memandir Nabi Muhammad. Coba buka tabiinnya, tabiut tabiin. Ini kayak mau kumpul Nabi Muhammad dipandir, yang ada hadis ngarannya. Lalu timbul hadis Bukhari, hadis Muslim, Ibnu Majah, Nasai, At-Tirmizi. Karena orang behari itu hari-hari menyambut Nabi Muhammad. Kita ini sudah jauh di belakang. Adalah kita hari-hari menyambut sejarah Nabi Muhammad. Ada. Nang ada itu halo selebritis, kisah selebritis aspagansa, apalagi ispagansa apa gansa kangarannya. Punya kisah aja artis aja kita. Manakib artis di hari-hari. Bangun guring sudah ada artis. Kita nih jarang mendengar menakib Nabi Muhammad. Jadi alangkah eloknya, alangkah bagusnya bulan Rabiul Awal kita ulahakan waktu kesempatan emas pursatun zahabiyah. Ujar Said Maliki pursatun zahabiyah itu kesempatan emas ketika orang awam berkumpul nang asik kepahumaan, nang asik berdagang, nang asik ke kantor, nang jarang mendengar sejarah Nabi. Adakan Maulid Nabi Muhammad. Di situ kesempatan kita mengenalkan sunnahnya Nabi Muhammad, mengenalkan sejarahnya Nabi Muhammad, perjuangan Nabi Muhammad. Puluhan sahabat tabiin, tabiut tabiin 300 tahun ke bawah disebut salaf ujar ahli hadis. Mereka hari-hari menyambut Nabi Muhammad. Hari-hari menyambut Nabi Muhammad. Qala Rasulullah, fa'ala Rasulullah. Ahlaknya Nabi Muhammad. Kita nang tadudin artis warna hari-hari didengar. Nah, ditata. Jadi sama itu. Jadi alangkah eloknya kita merayakan Maulid Nabi supaya jadi sarana orang awam nang kayak kita mendengar sejarah Nabi Muhammad. Kesempatan kita. Dan pasti berkat Rasulullah selalu ada, sama ada Rasulullah waktu hidup dan sesudah wafatnya. Mudahan kita berkat Nabi Muhammad. Sabda Rasulullah,
hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Artinya hidup dan matiku adalah selalu jadi kebaikan kepada kamu. Kamu siapa? Kamu umatnya Nabi Muhammad. Itu sebenarnya hadisnya terpotong. Nggih, coba lihat di dalam tafsir. Nggih, di dalam tafsir itu sahabat betakon. Ujar sahabat, qalu hadza khairuna fi hayatika pama khairuna fi mamatika. Ya Rasulullah, pian hidup kebaikan bagi kami. Kami paham, karena pian mendidik kami, melajari kami. Umat betakon nabilah, pian meninggal, pian wafat, pian mati, apa kebaikan bagi kami? Ditakunakan sahabat kita, ma khairuna fi mamatika. Faqala, bersabda Nabi, ujar Nabi, tu'radu alayya a'malukum, didatangkan, dihantarkan, diperlihatkan atas aku amal-amal kamu, kulla asyiyatil isnain wal khamis, setiap sore Senayan dan setiap sore Kamis. Pamakana min khairin, apa aja sesuatu yang baik daripada umatku, hamidullah ta'ala, ulun memuji lawan Allah. Ini subuh apa nih? Subuh Senayan. Mudahan gawian kita di sini sampai ke Nabi Muhammad. Gitu. Jepang Haji Harat mau ulah TV. Ya Allah, menonton kita sepak bola Liga Inggris. Ya Allah, Liga Champion. Ipar-ipul main non Acil Milan. Nah, ini tetap melihat kita, apalagi Tuhan, kada mungkin Tuhan kada mampu menayangkan gawian kita sampai ke Nabi Muhammad. Cina aja kawa mau ulah TV, mudahan paham insya Allah. Allah lebih hebat dari Cina, Allah lebih hebat dari Jepang, Allah lebih hebat daripada Amerika, ya kan? Kenapa Tuhan kada kawa menayangkan gawian umatnya lawan Nabi? Nah, semeita. Alhamdulillah ya Nabi, umatku belajaran di Masjid Nurul Palah nang di muka Kimol situ. Tahu Nabi di Kimol ya. Nah, sama itu dan Kamis iya juga. Jadi wa makana min syarrin, apa sesuatu daripada kejahatan. Astaghfirullah lakum, aku memintakan ampun lawan Allah. Ya Allah, ampuni umatku ya Allah, ampuni umatku ya Allah. Itu di dalam kitab tuh di mapa kadenang hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Kita kadusagin Rasulullah abah guru sakumpul aja nah. Mati sidin masih memberi berkat ke kita. Napa yuk berkatnya yuk? Tuh berapa orang berjual kambang, orang mati memakani orang hidup. Berapa orang nang taksi kol dicatar. Berapa orang kujik ke situ. Nang nyata dulu sekumpul jalan bagus. Maulah kada berkat abah guru, mudahan paham. Gitu. Apalagi Nabi Muhammad. Jadi kita yakin keberkahan Nabi Muhammad mamdudatun ila yaumil qiyamah. Jadi keberkahan Nabi Muhammad bukan inggan Nabi Muhammad hidup. Setelah Nabi Muhammad wafat, keberkahan Nabi Muhammad tetap masih ada. Mudahan kita merasani berataan, amin. Nah, titik walidzalika ustuhiba saumul isnain wal khamis jar. Oleh karena itu disunatkan puasa Senin Kamis. Mengapa Senin Kamis? Karena setiap Senayan lawan setiap Kamis gawian kita, amalan kita datang ke kayah Nabi Muhammad. Himung Nabi Muhammad. Oleh karena itu sunat puasa Senin Kamis. Itu nang langkarnya tuh malam Jumat beburdahan ya Allah, malam sanayat bemaulid al-habsi. Di mapan nang kada himung Nabi Muhammad. Dintu tuh amalan orang bahari, ulun hanyar paham mengapa malam Jumat tang burdah, mengapa malam sanayang jadi habsi? Karena sore Senin kan masuk ke Seninnya, sore Kamis masuk malam Jumatnya. Itu amalan kita sampai ke Nabi Muhammad. Nah, gitu.
Firman Allah Ta'ala, wala taqulu liman yuqtal fi sabilillah amwat bal ahya walakin la tash'urun. Jangan engkau mengata bagi orang yang dibunuh di jalan Allah itu mati, tetapi mereka hidup, tetapi engkau kada tahu, kada sadar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam. Kemudian kawinnya Abdullah dengan Siti Aminah. Berarti insya Allah Senin akan datang kita sudah masuk di dalam sejarah tarikh Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah bahaji. Mudahan anak cucu kita saleh salihah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan makhluk. Amin ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqam ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha karami. Ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami. Rabbi famfa'na wahdinal husna matihim wa amitna fi Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah.